kit na hi Kuki Inpi, Kuki Inpi tiu te, Manipur hi paimang u te, amahon pom jong le na, tunia Manipur pom ho sesin, ei lamkai jeh uva hichi chan geiya gentheina i toh u ahin. Gal ahung kipat til a pat a na kisei ahitan. Hichi Manipur khel doh uvin, ahilou le la doh uvin. Na khel ngam lou uva hijongle hichi beh hi jaosah da uvin tia chu request vel ijat ham khat kibol ahin. Ahinla ami asa sanga, amelma ho kicha jo a tunia, ami asa lamkai ho chun iti lamkai, ami asa chu lamdih a lamkai thei ding ham ti pa jong chu i gel thei tau ahin. Mipin jong tunia i lamkai ho, i javal u ti ding ham, i gam i nam johdoh a pang ho, tuni chan gei jabolna i nei jeh uva jong, hichi tobang boina hi um ahin. Masanga 2023 hung kiboi laiya Meitei hon amasapen a attack abol chu koi ham, a MLA ho attack abol uva, Kangla a kou uva, hita chu kihahselna nei uva, meichang apesah u chu la. Na, hichi tobanga chu mipin tunia i gamsung i namsunga lamkai ho hi i thujo lou uva ahile chun, lamkai in ei thujo laisea mipi imacha hilou diu, i gam i nam demand jong hi imacha hilou ding ahi ti hi i ga sei u ahin. Aban le hichi Kuki Inpi Manipur kimin thu ahin phonna jong hi ga ve leu chu amahon jong, Meitei CM pan Kangpokpi a gavilna, demna abol u chu. Ahivanga demna abol u hi, athu hi hoitah a na sim leu chun, amaho le amahon tunia hi i namsunga politics abol kit u chu janhi a kana sei ma banga chu tunia jong hi kimin Kuki namsunga politics abol chu Meitei ho toh politics bol hilou chu. Kuki namsunga politics bol hi chu. Hichi abul langa hi aga seina uva chu Meitei CM in Kangpokpi ahin vilna chu keihon kapom pouve, kasang pouve, ahilou va ahile demna sangtah kabol uve, atina u chu. Ahivanga anoi langa hin simsim leu chun, hichiva Kangpokpi a hin welcome CSO organization, amin aphah lou chu la, Kangpokpi sunga Kuki Inpi in CSO organization ahet lou koi um am, ahet soh kei chu la, ahile ipi bola tunia amin phah louva CSO aga tiu ham, civil society organization seh seh atiu ham, civil society organization tila amaho jong jao chu la, na, amaho jong jao hi chu me. Ahile hichiva amahon a welcome u invitation abol uva chu kima kijao poi. Na, amaho ga kichom se kit u, janhi a CoTU hon abol chu, tunia hi KIM hon abol kit chu. Ahile anoi langa ahin seisei kit uva hi, i vet kit na hile, amaho hi thengbet na hung kipeldoh dan a hi kimu kit chu. Ahivanga hichiva ga welcome hi koi ong, hichiva ga welcome hi apanmun ipi ham. Na, het soh kei u chu la. Hichi hi Kuki Inpi ahilou le koi hi a. Kuki Inpi in hoitah a welcome gabol a, chibai gabol a, tunia ahile KIM in kahetpeh poi ti ahile, Sadar Hills langa Kuki Inpi ho chu tunia Manipur in ahetpeh lou ham. Ahile, hichi KIM ho hi Meitei gam sunga, Manipur gamkai sunga Kuki Inpi ho hiu ham. Kukiland gamkai sunga KIM ho chu hilou dan u ham. Hichi hi Kuki Inpi in jong phatetah a akigel ngai. Hichi tobanga hi mipi jou lhep phat hitalou ahi. Masanga chu aphalang langa thu kisei ahin, tua hi adih dih ihin sei diu ahi. Kuki Inpi hin tuni chan geiya Manipur jong pai ngam lou, Meitei gamkai sunga kium ahi ti tobanga hi Manipur ajaosah jinga, amipi Manipur a kona jong puidoh ngam lou, hichin ei lamkai laisea chu ilhahsap mong diu ahi. Na, ilhahsap diu ahi. Hichiva Kuki Inpi in akimupi. Ahile tua hi thusoh bol nailou hi Chief Association ho hi chu. Kuki Chief Association hon ahin so nailou ahin, amahon jong ahin so teng le isuhmil lou diu chu. Hichi SAHILCA, Sadar Hills gamkai sunga kiloikhomna a Chief Association leader pa hi kit chu. Ahile, hichiva chief ho hin ipi ahin sei kit diu ham chi jong hi, itiham khat a condemnation ahin bol uva ahile, amaho mopohna hi, amahon hoitah a welcome abol ahi ti chu mipin ihet theina diuva kahin tahlang ahin, tunia Kuki Inpi in jong amaho kithensona dinga, anam mipin nasatah a demna ahin bol phat uva, amaho kihinsona dinga, tuni a hichea Y Khemchand in Kuki gamsung ahin chotlutna a, hetpehna imacha kanei pouve, keiho kajao pouve. Ahile hichea ga lamkai a, ga welcome hi, ipi inpi lamkai ham chi. Hiche igel u ngai chu. Hijeh a hi aphat chenga Lamjathang in Kuki Inpi ahin dem tengle anat jina khu ama khun hoitah a het chu. Hiche tobanga Kuki nam sunga lamkai ho hin, jat dang nam dang ho toh Kuki nampi a dinga politics bol ahipouvin, Kuki nampi sunga Kuki khat le khat kivetdana ding, khat le khat kijoulhepna dinga politics sema inpi bol ahibouve tia aseijina khu hiche ho ahi chu. Na, hijeh chun mipi ho i confuse lou diu, i hetkhel lou diu, i hetthemna diu joh a kisei ahi. Hichea Kim in tunia i nam sunga ajou ahin sei kit chu. Jan hi a CoTU in asei, tunia Kim in asei kit. Na, keiho kajao pou, keihon kahetpeh pouve. Ahung ding jouse, adet ho jouse, ijakai jong amahon ahet soh kei u bou. Hiche tobang in gamsung i nam sunga, i melma CM khat hung dinga, ahet lou ahile iti i gamsung i nam sunga chu lamkai a pang thei u ham? Na, mopohna nei thei u ham? Amilham hon bon kihe a, mi meimei in bon, tarik 8 na, Y Khemchand Kangpokpi District a hung lut ding ahi ti kihe soh kei. A banner jouse jong kiprint jou ta. Ahile ahung lut phat na, anunga, avaikhom nunga, clarification jat jat hung kisem. Hiche ho hi, ahithei ahile, eima nam sunga politics bol ho hi, dalhau te i nam sung, i gamsung dam hen iti uva ahile, hiche tobang hi bol da leu hen, i gamsung, i nam sung jong dam ding ahi. Tunia vang ka nam mite ho, kahin tep nomna pen chu, i gamsung, i nam sung dam hen lang, i lungtup ho kimolso hen iti uva ahile, i lamkai ho hi mipi noiya aum ngai u hi. Na, lamkai kiti hi mipi soh ahi. Lamkai soh chu mipi ahipoi ti pa hi mipin ipom u ngai chu. Tunia lamkai khat ahi jeh a chu mipin ikichat uva ahile thilpha hilou ding ahi. Lamkai kiti chu ja ding, na, ja ding, lamkai in jong mipi chu alungset ding, hita chu lamdih a mapui ding ahin, ahinla tunia hi ikivaipoh dan u hi ivetna ahile, lamkai in mipi kinoise, mipin lamkai kicha chu, kija lou, kicha chu. Hiche aum laise ahi i nam sung u damlou ding ahi ti jong hi kaphondoh nom ahi.